Ассаламу гӀалайкум, дир хириял магӀарулал ва аварал, тӀалъи, гӀахьвадил тӀалъи, жамагӀат, киналниги бусурбаби, вацал, яцал. Уммат хануцал хан, уммат къурайшит, хунздерил хан, Дагъистаналъул хан, ГӀумаханил потомок. Дир нужеде буго обращение ва гьари, дир гьари буго, просьба. МикаӀил цӀар буго дидаги, гьеб буго кутакалда берцинаб, гьеб буго кутакалда гьайбатаб цӀар. Гьединаб цӀар буго МикаӀил ГӀумаханов Изана росулъа. Гьев чи ккола нижер гӀагарлъи бугел хунздерил ханзабазул гӀагарлъи бугел гӀадамал. МикаӀил ГӀумаханов дица гьарулеб буго назначить гьавизе Изана росулъ наиблъун, порядокалда хадуб балагьизе ва гьениб жаниб лъикӀаб рахъ цӀикӀкӀине. Гьесул гӀелмуги цӀикӀкӀараб буго, гьесул цинги уважениеги цӀикӀкӀараб буго. Гьев